Bunda suka ngorok sampai Mas Iyun gak iso turu. Yang nggak ikut doa saya selalu ikut kok. Oh iya. Aku tahu kok meskipun bedino VC-an kok. VCS. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Jeffrey Channel. Oke, di kesempatan kali ini masih di topik yaitu Fauzana dan juga Mas Iyun. Nah, di video kali ini kita mau reaction dengan caption yang kejadian di waktu secara spontan yang akan lewat di TikTok kali ini. Oke, seperti apa videonya? Let's go. Bunda Fauzana ketika ngereak guys, dipanci-panci kemarahan oleh para netizen. Kakak sebenarnya udah punya suami, Kadek. Punya suami. Cangkemmu itu loh. Aku bilang. Toto ya, tapro kamu ya. Jangan bilang aku ini bisa ngereok-ngereok karena kelakuan kalian ya. Yang pernah Buat para netizen, jangan macam-macam sama Bunda Fauzana, nanti direl nanti kamu. Fauzana pernah menikah dan pernah punya anak. Ya apa sih itu beritanya kemana-mana loh itu. Udah banyak kali yang nonton itu. Kok nyebarin berita kayak gitu? Emang netizen nyebarin berita itu yang aneh-aneh. Lihat kayak gini kok dibilang udah punya anak, udah punya suami. Wah, parah itu netizen. Pantas direakin oleh Bunda Fauzana. Oke. Gas. Detik-detik Bunda Fauzana ngereok ke Mas Iyun. Gasken. Dia ngereok ya, panggil. Bentar aku mau panggil ini loh. Ya. Ini jangan kemana-mana kamu loh mas. Aku belum panggil loh ini. Aku udah jadi sama anak-anakmu ini loh. Anak-anakmu. Anak-anaknya punya semua di sini. Lu kok Ijun? Biasa, belum premium. mana nih Bunda ngereoknya? Gak usah premium, gak usah. Musiknya bang. Ngereok ya. Mas Fadi, tangannya. Lagu yang ini loh. Tahu nggak sih lagu yang gini-gini tuh loh. Apa sih itu? Yang lagu apa sih? Yang kemarin tuh. Gak apa ini lagunya apa sih? Ini lagunya. Enggak, yang kemarin tuh di TikTok itu. Yang nyawer banyak, yang beli juga banyak guys. Emang saya akuin luar biasa. Pacar tuh, ayo siap yang bikin ama marah. Opo kijal, coba. Apa perlu tuwi kumaha ini kok? Aduh nugian ini anak ini kok. Adi mau mah, dan tuwi ini mak lona dong. Pagiku burukku. Dari mana? Karena Alvia. Apa mak? Iya, enggak apa-apa.
pagiku burukku. Woi. Gak ada marahnya sama sekali. Apa gantengku? Di Padang. Amak marah-marah terus nanti pada aku lamar nih. Mau hubungannya? Pertama tungguan naik ala ber Amak ngereo iya, karena komenannya. Kalau aku kan komen-komen yang kayak gitu dibikin ini aja. Sabar aja. Inilah bertugas Kalau mamaku nggak bisa, orang anaknya dibully. Gak bisa kalau anaknya dibully ya pasti ngereok gitu guys. Menjelaskan waktu ngereok sama Pak RT seperti apa? Dah, boleh minta izin minum. Siapa itu? Assalamualaikum bun, waalaikumsalam anakku. Pesisir Selatan tanggal 29. Jadi aku berangkat dari rumah itu tanggal 28. Tanggal 28, tanggal 29-nya manggung di pesisir selatan. Jadi hari ini aku manggung di Sungai Penuh Kerinci. Besok masih di daerah sini. Kayuaro, besok di Kayuaro. Bismillah. Bagi yang di Sungai Penuh Kerinci, ayo belui. Bunda, kenapa logatnya seperti orang Jawa beneran? Karena udah terbiasa. Kalian itu bertanya-tanya menggunakan bahasa Jawa itu. Aku kemarin itu, kan aku udah tahu kan maksud dari kan kemarin katanya kalau bilang matamu itu kasar gitu kan. Ya kan, katanya kasar. Jadi aku nggak mau menggunakan matamu itu. Jadi ketika Pak RT live, dia lagi goda-godain cewek padahal dia punya istri, aku bilang gini, julaan matamu ya Pak RT gitu. Aku nggak salah kan digunakan pada sesuai tempat. Katanya bun nggak boleh ngomong kasar-kasar gitu bun, ya kan menggunakannya sesuai tempat, ya kan. Ketika Pak RT dengan wanita lain, istrinya nggak tahu, ya aku terobos. Di sini menjelaskan kira-kira Pak RT itu siapa, guys? Pak RT, kalau nggak salah ya itu pasti kalian semua pasti tahu. Yang ada ini tobat brutalnya. Tiba-tiba masuk aku di situ. Dibilang bunda turun aja. Aku udah kebaca pikiran Pak RT itu mau ngapain. Ya kan? Iya, harus terobos saja. Jadi yang selingkuh itu udah baik yo. Jangan. Aku kalau ada cowok kayak gitu tak terobos saja. Nggak peduli aku baik atau enggaknya. Yang penting kita berdiri di tempat yang benar gitu loh. Kalau salah ya kita mundur. Itulah Bunda Fauzana ketika ngereok. Pak RT pun juga kena. Oke, kalau emang Pak RT salah ya harus direok gitu. Anu mapon. Anu piye? Oh kok tak no ya video kok. Ya melu lah. Saya ikut. Iya ikut ya. Tapi kok pisan. Insya Allah mak. Kalau saya Bunda suka ngorok sampai Mas Iyun gak iso turu. nggak ikut, doa saya selalu ikut kok. Oh iya. Aku tahu kok meskipun bedino VC-an kok. VCS. Apa itu VCS ku artine? VC sambil sayang-sayangan. Ya benar. Tapi kan kamu VC-an tiap hari. Emang ngono ku lek VC-an bedino ngono ku apa sih diobrolno? Kok sampai suwe ngono sampai baterainya katene entek. Ini Bunda itu kan taunya anak-anak kan ini toh mak. Nyanyinya pas manggung, kalau lagi tidur ya ini juga nyanyi kok dia. Oh nyanyi apa mau lapo terusan lek? Oh kamu dinyanyi no. Nggak iso turu mak berbeken. Terus ya apa?
Gitu. Oh, sing Cengkoknya. ngorok sapa? Sing tukang ngorok sapa? Iya. Jangan dibahas itu mak. Nanti ini aku. Boleh. Gak boleh rek kan Ya. jangan nyuruh-nyuruh aku pancing-pancing rek. Ya nanti ini mak. Reok engko. Apa? Takut aku. Takut mbek sapa? Dan ini dikabruk. Dikabruk kak. Enggak kok wong enggak ngereokan kok masih koyo singo. Enggak ngereokan. Terus jadi mau singo ayo. Ayo. Gak gitu mak. Tapi Ayo. iya kalau sama mak enggak, sama teman-teman enggak. Kalau sama aku ya beda lagi yuk. Lek mbek kamu ngereok tah. Kalau sama aku ini. Yun itu apa sih kok ono gambar-gambar iku lu wage. Oh ngono. Ngene apa ini ngene? Dia mak. Ngene iki apa mbek DE? Gini. Heeh. Anu mak pon. Anu mak. Oke guys, itulah video secara spontan udah kita buatin untuk para penonton semua. Oke, cukup sudah video kali ini. Saya mau undur diri. Sekian, saya Jupri Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa video berikutnya. Bye bye.